Awe nos ta felis di por ta den kas di Dios atrobe meinta e biahe. Nos a kuminsá meinta bia pasá i nos ta terminá awe tambe meinta. Ki dushi ta pa ta den Señor su presensia. I tambe tin fellowship ku otro aunke ta ku distansha i ku mondkapje. Ke men di ni e mondkapje ni e shieldnan no ta detené nos di alabá, sirbié, asta baila dilanti dje. Señor ta bon. Señor ta bon. Nos ta gradisí nos ruman Lintje pa kompañá nos tur e dianan aki i kanta pa asina ku apesar di Sirkunstansianan, nos haña un kaminda den lei ku nos por a kanta. No bèrdat? I nos ta felis ku e por a kanta mas ki ratu ami tambe ta bay kanta. Ha? Mi ta bay intentá un kòm. Eh? I ora mi ta hasi wega ku muchanan mi ta bisa nan ku mi no ta kanta pasobra ora mi kanta nan ta deskubrí mi. Ha? E ta bai viral ku kon nan a descubrí mi despues nan no ke tende nan kanta mas. Si mi kanta promé ku nan tambe e manifestashon kompleto ku ta bai tin dilanti ta pone ku nan ta haña miedu nan ke bin kanta mas. Ta si mi kòrda tempunan ku bo ta mucha si tin un hende bo dilanti bai e hasié kon manera ku bo sa ku bo por yega ei ah bo no bin. Bo ta haña dolor di kabes dolor di bariga tur ko. Awe meinta nos ta bai terminá nos siman ku Take un Chance ku Hesus i lo bo eksperensiá e mihó kalidat di bida ever. Lo mehor ku bo por i ku ta eksistí. Awor e siman aki nos a dediká nos mes tur e dianan papiando di e milagernan di Hesus. Pasobra milagernan tabata destiná pa testifiká ku Kristu ta Kristu, ku E ta Dios, pero riba tur kos, ku su mensahe ta konfiabel, su mensahe ta outéntiko, su mensahe bale la pena bo kere den dje, si bo kere den dje bo ta salba, pasobra el a konfirmá su divinidat, reforsando esaki, outentisitando esei, si mi por usa e palabra ei, outentikando e ku su milagernan. Su milagernan ta indiká ku e ta Dios riba tur kos i loke e ta bisa ta bèrdat. E mensahe ta berdadero, pasobra ántes profetanan tabata ta wòrdu evaluá en base di kumplimentu di loke nan ta bisa. Si loke nan ta bisa no ta kumpli ta pasobra nan ta falsu. Na nan frutanan lo bo konosé nan. I asina i asina tantu ekspreshon. Anto ora nos a papia di Hesus a primintí nos un tera nobo kaminda ta bai tin abundansia. El a testifiká esaki dor di mustra nos ku e mes tin e abilidat pa proveé pa míles, miónes di hende. El a hasi el den pasado den Oude Tèstamènt. No ta bèrdat ku Israel proveyendo mana pa miónes di hende kome den un desierto ku tin skarsedat enorme? E biaha den desierto atrobe hendenan tabata ora ku el a prediká, el a multipliká Pan i piská pa mas di 5000 por a kome, mustrando nos tambe awe ku e por proveé pa nos nesesidatnan. El a hasié vários bia. Tambe el a mustra nos ke tin kòntròl riba tormenta, wer i tur kos. Kaminda nos ta bai ta lo no tin Tormenta lo nos un tin ku teme, temblor, vulkan uitbarsting, kontaminashon ku ta kousa fenómenonan natural pasobra einanan lo no tin pena, lo no tin tristesa mas, e por kalma tormenta, e por hasi tur kos. Dus nos por konfi'é. E ora el a fet Ku e di dos karakterístika e profil di un Dios, e por dil ku tormenta. Tambe el a mustra ku e tin kòntròl kompleto riba demoño. Bo por vense tur tentashon djaki te ora ku e bin, ora ku el a saka mas di dos pa 6000 demoño for di un hòmber. Tambe Hesus a demostrá ku e ta e Mesias, e Dios ku mester bini, dor di sana enfermedat, dor di lesa pensamentu di hende. I ayer nos a mira finalmente e di seis kualidat di Hesus komo Dios, e tin poder di duna bida. Ta e mes na prinsipio a krea hende di stòf di tera, supla bida den dje, dus e tin poder pa debolbé bida bèk na hende. El a mustr'é dor di resusitá Lázaro, ruman di e di Maria, ken e tabata ta stima, pa duna Maria e mihó milager. Pero riba tur kos, E mes tambe a resusitá. Pasobra si Hesus lo a resusitá Lázaro anto keda morto, nos a keda meleu, pasobra esun ku ta resusitá hende ta morto. Pero dor ku el a lanta, anto esei ta bisa nos ku e ta bibu, e tin tur poder i kòntròl, e por sigui hasi tur e milagernan ei pa siglo i siglonan ku ta bini. Awe meinta nos ta bai papia riba su promesa. Paki nos ta kinan? Pakiko ami ku bo ta kristian? Nos ta pidi Señor guia nos. Eterno Dios, segun nos ta bai den bo palabra awe meinta sea abo nos baranka, nos Redentor i nos sosten, den nomber di Hesus. Wèl, e mayornan aki a investí tur loke nan tin den nan yu muhé. E yu muhé a duna indikashon di ta un mucha bright den e bario pober ku el a lanta. Na skol bai dies bia mihó ku tur otro studiante. E tata ta traha den kunuku, nan a forma algun sèn i nan a mand'é skol. E tata tabata traha duru pa e mucha aki por a por a studia. Nan ta bringa tin bia asta kolektá den bario pa manda sèn p'e. E ta studia, pasa su promé aña di medisina, bai di dos, traha e tambe, bai di tres, bai kuater, bai sinku, despues bai seis, bai su práktika i despues bin bèk gradua di dòkter. I ki tremendo i leuk e tabata ta pa e kampesinonan aki por a bisa ku nos yu awor ta dòkter. Dòkternan tabata wòrdu asta mirá ku manera diosnan den e tempu den e tempu pasá. Kon grei tabata pa nan bisa nan yu a gradua di dòkter. Pero ora ku e yu ei a kaba gradua leuk biniendo kas, riba kaminda pa bin kas ta sosodé un aksidente. E yu muhé ei dòkter den e bus ta muri huntu ku e hendenan. Anto e ora ei e bario i e e hendenan i su famianan ta puntra nan mes, Bueno, ki sentido bida tin ku e mucha ki ta lucha i mira kon mama ku tata wou ta keda mannan bashí pasobra e ta muri bai? Otro hoben ku mi a bai skol kuné, mi ta si mi kòrda, a músika, e ta e ta studia músika, fantástiko den tokamentu di piano, harmonisá super bon den bos ku esakinan, un gai stoer, ròf, a, no bèrdat? No bèrdat? Great tur mucha muhé ke freye, a. Su tata ta mand'é skol, e ta studia músika masha masha bon mes, great, gusta, stimá tambe den e hendenan. Den su di sinku òf den su kuater aña di graduashon e ta prepará pa gradua, fia un baiskel, a bai ku e baiskel pafó, kore pafó einan na Medellin, leuk e ta kore, despues di un momento dado E ta bin para wak e muchanan hunga futbòl, pero pará pafó di e e waya di skol. Ora ku e ta pará pafó un gai ta bin ke ranka e bai e baiskel fo'i dje. Wèl e ròf un ta tuma e tambe a saka moke ta dal e gai, e gai a saka un arma a tipo semi kasero. Ora ku el a mira e arma ke ker a kore buig asina e gai a tir'é riba su lomba e arma spreit riba su lomba e balanan ku e su sistema nervioso mat'é. Instantáneamente e ta muri, sangra ei bou. I ora ku nan ta hasi entiero na skol den e kapia, e tata ku ta pastor ta kohe e mic i ta bisa unda e angelnan tabata ta ora ku nan a tira mi yu. Nos ta disidí na skol Puerto Rico, ami ku mi kasá, nos ta bai un otro iglesia ku no ta esun di skol grandi, sofistiká, ku yen ko leuk, netjes ei, nos ta bai esun di bario. I mi ku mi kasá ta kuminsá bai. Nos a forma amistat ku vários hende, nos a forma amistat ku dos dòkter, un ta den sikologia di Universidat di Puerto Rico i e otro ta ehersé medisina. Un gai bright, inteligente, kasá, masha bunita mes nan a, ainda nan tabata tin ku haña nan yunan ekselente persona, e ta no solamente vegetariano sino veganist, e no ta kome ni webu ni e no ta bebe lechi di baka. Pa mi hasi historia kòrtiku, grandi ta nos sorpresa ora ku nan detektá kanser. Nos ta pensa sigur ku e ta skapa, iglesia ta resa p'e. Sinembargo, promé ku e hasi kuarenta ai e hòmber aki ta bai sak, bira nada, muri. Laga su kasá yòn. I e gran pregunta e ora ei ta bini, Bueno, kon bin e kosnan aki ta pasa? Nan ta situashonnan ku ta sakudí nos fe. Mi ta sinta, mi ta kòrda un bia i e telefòn ta ring, mi ta kohe e tempu ei den ofisina i mi ta haña un yamada di un di e direktornan di hubentut. E ta ta hanshá na telefòn, mi por kere ke a pasa. E ta bisa mi e sekretaria di dje, e sekretaria di dje, lif ku mi ta papia kuné frekuentemente, stèm lif, persona lif, ekselente hende. Ku ta traha e tempu ei na Union. El a muri den un aksidente. Nan a sali, nan ta rumbo pa bai un aktividat. E nan ta pasa bai dilanti koriendo bon. Un gai ta pèrdè kòntròl dor di soño, influensia di alkohòl, nan sa kiko. Bin ku un trèker pas'é kompletamente riba e outo, plècha e outo kompleto. Ora ku nan pasa mira e outo di nan, di e sekretario aki, nan ta spanta, nan ta shòk. Bula la bula sali fo'i auto nan no por imaginá nan ku el a bai. I ora nos tende historianan manera esaki nan ta sakudí nos te den profundidat di nos ser. Nos ta puntra, Bueno, ta bale la pena ta kreyente? Ora ku nos haña nos den situashonnan manera esaki, e ta sakudí hende, e ta sakudí kristian, e ta sakudí i e ta deskurashá nos. Pero permití mi bisa bo awe meinta. Ku si bo pèrdè e focus ora ku bo ta den kualke sirkunstansia i i situashon fafelu, bo ta pèrdè apsolutamente tur kos. Si bo pèrdè e focus di na unda bo tin ku yega, kiko ta e máksimo promesa di Señor? Ki Señor, kiko den Beibel ta wòrdu konsiderá mira aki e promesa di mas grandi? Lo bo deskurashá, lo bo kibra i lo bo kai den otro. Pero si meimei sirkunstanshanan difísil bo no pèrdè focus. Bo keda di focus riba e palabranan di Hesus ku a bisa, Boso kurason no bira intrankil. Kere den Dios i kere tambe den mi. Na kas di mi Tata tin hopi lugar. Si no tabata asina ei lo mi lo a bisa boso. Mi ta bai i prepará un lugar pa boso, ora ku mi bai i prepará un lugar pa boso, lo mi bin bèk, i lo mi tuma boso serka mi pa bosnan ta kaminda mi tambe ta. Juan kapítulo dieskuater, un te kuater. Boso kurason no bira intrankil ora tragedia dal, ora situashonnan inkomprendibel surgi, ora enfermedat bin ku bo no ta komprondé, pone esei tambe den man di Señor. Sabi ku Señor a primintí ku e ta bai i prepará un lugar pa nos, i ora ku e bai lo e bini bèk. I kaminda e ta hiba nos despues ta kaminda lo no tin pena mas, lo no tin dolor mas, lo no tin sufrimentu. Si bo kibra keda na kaminda, si bo deskurashá keda aki bou, bo ta pèrdè kos di mas grandi, asta bo ta pèrdè e gran reenkuentro ku tur e hendenan ku a bai nos dilanti ei, bo ta pèrdè chèns di mira nan. Ta p'esei e apòstel Pablo den e buki di Tesalonisense, ora hende a kuminsá muri, e kristiannan a kuminsá desesperá. Nan a kuminsá pèrdè perspektiva. Skibi apòstel Pablo. Anto den e konteksto e apòstel Pablo ta bisa, Ma nos no kier, rumannan, pa boso keda den ignoransia tokante di esnan ku a muri pa boso no ta tristu manera e otronan ku no tin speransa. Bo wak ei? E apòstel ta bisa, Mi no ke pa bosnan a desesperá i ta tristu manera esnan ku no tin speransa. Mi ta den Promé Tesalonisensenan kuater, versíkulo diestres. Pasobra si nos ta kere ku Kristu a muri i a lanta atrobe, meskos Dios lo trese kuné tur esnan ku a muri den Hesus. Pasobra e ora ei e ta bisa, pasobra, versíkulo dieseis, pasobra Dios mes, e mes, ku bos di arkankel i trompèt di Dios lo baha for di shelu bin buska nos. I esnan ku a muri den Kristu lo lanta promé. I nos ku a keda na bida lo wòrdu transformá pa kontra kuné ora ei den laira, i nos lo bai biba ku nos Señor pa semper. E gran promesa di Skritura. Esun kaminda Dios ta primintí nos ku e dia lo yega ku lo no tin pena, lo no tin doló, lo no tin tristesa i lo no tin ningun kos negativo mas. Den e buki di Juan kapítulo tres, dieseis nos tur sa e fo'i kabes, Hesus ta duna nos e ora ei e máksimo promesa. Hm? Pasobra Dios a stima mundu asina tantu, El a duna su úniko Yu, pa nos ku kere, a nos no bai pèrdí, sino pa nos haña bida eterna. Bida eterna mester ta bo focus. Ora bo deskurashá pasobra un hende a pèrdè bida, ta pasobra bo ke p'e biba mas. No ta bèrdat? Bo ta ta kera, bo ta ta kera mir'é mas. Es mas, ora bo tambe tin lucha si bo ta enfermo, ku bo no ke muri ta pasobra bo ke biba mas. Anto ora ku Hesus a bisa nos a snegí ku e ta bai duna nos bida eterna, ta nèt e kos ku nos ke mas ei el a primintí nos di duna. Anto ki ta pasa? No laga Hesus ku man habrí ku su oferta riba mesa sin tum'é. No tin nada mas dòm ku ta Rabiá, ta disgustá pasobra un hende a muri, a i kulpa i bisa mi ta komprondé Dios, pero pèrdè kos di mas interesante ku ta bida ku bo ke. Sigui kana, aunke kaminda bira smal. Pèrdè bida no tin sentido. Bo ta reklamá ku el a muri, el a kiko, el a tòrna, el a bolbe, pero awor e promesa di bida eterna mes ku aminda bo ta bai mir'é i biba pa eternidat kuné. Bon ke aseptá Kristu komo bo Salbador personal. Ke mente akshon di mas dòm apsurdo ku mi a yega tende. Despensa ku mi ta usa e palabra durunan ei. Pero si bo ke bida, bo sa ki bo tin ku hasi? A Ora ku hende fayesé, afirmá mi mes. Awor mi ta kuminsá bai misa mas fielmente. Awor mi ta hala sera i kere den Beibel. Awor si mi ta mira ki mi ta kiboká, a sòl pasobra mi ke drenta ei. Mi ke mir'é. Mi ke kontra kuné. Mi ke tin sigur ku nos ta biba pa eternidat. Mira ki si mi mester a deskurashá tabata otro momentu. Awor ki no, pasobra mi tin motibu pa biba, pasobra mi ser kerinan a bai mi dilanti mi ke kontra ku nan. Laga mi bisa bo ku shelu tin tur loke hende ta deseá. Hende awe ke bida, Hesus ta duna nos den shelu bida eterna. Hende awe ta bringa ke salud. Na e momentunan aki nos tur, mi tin sigur, ta bebiendo formalmente vitamina C, pasobra nos no ke haña e covid, si nos hañ'é mes nos ke pa nos kurpa want'é. Vitamina C, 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 mi tur meinta mi ta punda mi kasá, ba bebe, ba bebe, ba bebe, no ta bèrdat? Pasobra no e tur hende ke keda salud, no ta bèrdat? Hende ke salud. Hesus ta bisa, Kaminda mi ta aki lo no tin enfermedat mas. Anto nos nos ta mir'é. I ora mi ta keda sa, kon nos no ta mir'é? Nos ke biba, nos ke salú, pero nos no ke bai kaminda, nos no ke seya. Wak, si tin un koko bo mester seya promé. Bo sa ta manera paga un bòrg? Ha? Bo ta paga un bòrg pa bo bai, no ta bèrdat? Pa bo bai fakansia òf kualke kos. Paga e bòrg aki bou. Pa bo por tin sigur, aseptá Cristo komo bo Salbador personal. Pa bo nòmber por ta skibí den e buki di bida di e Lamchi. Dor ku bo a entregá, dor ku bo a boutisá, dor ku bo a duna bo kurason na Cristo, e nòmber a wòrdu skibí den e buki di bida di e Lamchi. Ora e momento yega, bo ta drenta. Nos ke salud. Hesus ta primintí nos, Einan lo no tin enfermedat mas. Nos ke ta liber di preokupashon i ansiedat. Hesus ta bisa, Einana lo no tin tristesa, no tin tristesa. Bo no por bira tristu na shelu. Nos hopi bia ke gana kas, hende ta kumpra lòt, hasi esaki, bringa! Nos ke, nos ke tin nos propiedat, nos ke gana e kas. Es mas, nos ke tin un kas. Na un kaminda sofisticá, kas, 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 nos ke. Hesus a primintí nos ku lo mi hiba bo na un kas selestial, prepará un lugá pa bo, kaminda, mira aki, a kaminda kayanan lo ta di oro, riu di kristal i pèrla. Nos awe kue tur tipo di outo, sistema di transporte. Den shelu Beibel ta papia di e angelnan ta materialisá i desmaterialisá. Nan por bira invisibel i bira visibel bèk i por transportá nan mes di un kaminda pa otro super lié. Den tera òf riba tera, nos ke kome i disfrutá di ekselente kuminda. Bai restorant un bia pa luna. Hesus ta primintí nos ku ayanan nos lo kome kuminda selestial, mana, no porko ku nan vèt, no, kuminda selestial el a primintí nos. Ayananan, akinanan nos ta skucha servisionan bon, predikashonnan i demas. Ayanan Hesus mes lo ta e orador. Lo mi ke mira e di dos sabat. Pasobra e promé nos ta pasa na kaminda. Mi ke mira e di dos sabat ora ku tur kos kuminsá den shelu ku nan presentá Hesus, Hesukristu mes. Ta kon lo esei lo ta? Nos no ke separá fo'i otro. Ayanan lo no tin separashon. Nos ke perfekshon i Dios Nos ke tin akseso na Dios, Beibel ta bisa, i Dios lo ta meimei di nos den e mansionnan selestial ora ku nos bai. Laga mi bisa bo awe mehinta, e benida di nos Señor Jesucristo den kua e ta trese e gran salbashon ta un di e tòp promesanan di Skritura. Wak, si Hesus a bin e promé bia nos ta selebr'é, nunka nos por ta dje loko i inkonsistente di bisa, wèl, mi ta kere e ta bin e di dos bia. Si nos ta selebrá Pasku e promé bia, e nos mester kere ku e ta bin e di dos bia, pasobra manera mi a yega bisa vários bia, e no a solushoná e problema ku e promé bia. E promé bia el a pone salbashon disponibel, pero mira aki, nos ta meimei covid. Bo ke sigui den e mundu aki? Pero den e mundu ku e ta, ora ke bin e di dos bia, einan ta e kumplimentu dje promesa mes. Kaminda lo e stablesé su reino i un mundu kaminda no tin tristesa mas i doló. I pèrdè esei ta e lokura di mas grandi ku un hende por kometé. A p'esei, laga mi dis bisa bo algun di e puntonan importante, E benida di Kristu ta e kontesta pa tur sufrimentu humano. Ora bo ta sufri awe, kòrda ku ora ku Kristu bin, ta p'esei nos mester deseá ku ora ku Kristu bin ta un solushon struktural. No tin kuenta i bai bèk den sufrimentu. Enfermedatnan inkurabel ta terminá. Krímen a lo no lo no tin krímen mas. Infelisidat ta bai pa semper. Pero miéntras ku Kristu no bin, bo por haña bendishon aki i aya riba tera. Sin embargo, nos ta keda haña nos sinta vírus covid diesnuebe ta bai bin covid binti. Pasobra bo no ta skapa, pasobra e mundu aki ta un mundu di piká. Ah? Ora bo skapa di, bo bisa, ah no, mi no haña kanser di prostat, bo ta haña lupus seori. Ah, òf despues bo ta haña Alzheimer. Bo ta muri tòg. Ah, bo ta haña suku, prishon altu, ataka, ataka di kurason òf selebro, kual kual nan bo ta kis. Pasobra e mundu aki ta di piká. Ta p'esei bo mester pèrkurá pa bo tin sigur sigur ku ora ku bida kaba riba fas di tera bo tin un kamin di bai. Anto ta esei ta e promesa, loke nos ta bisa, e promesa ku ta pará, e promesa ku ainda ta pará dilanti dilanti nos. Ah, ora bo skapa di un kos, bo ta ña bo ku krimen, nan horta bo outo, nan bula den bo kas, kibra kue bo kosnan. Pasobra si bo sufri di aki, ah, ah, laga mi bisa bo, tin biaha no mas riku bo ta, no mas problema bo tin ku bo kurpa. Tin biaha nos ke ta solvente ekonómiko ku na malu. Pero tin biaha mas riku bo ta, mas problema, nan ke sekuestrá bo yu, nan ke kue, bo ta bula bai nèt n'e kamindanan eksótiko, kaminda tin yen lokura. Asina ei ta pasa ku awe riba e e mundu aki. Crimen tur caminda ta polula. Politiconan, polisnan, a y y tur sistema ta bringa pero crimen ta keda lanta cabes. Awoki divorcio ta 73% na Corsou, crimen ta non stop, spantoso. Bati hende ku kabel di skopèt, abuzá di hende grandi, spantoso e mundo ke bira, p'esei mes mi ke bai kas. I Kristu su benida ta representá un terminashon kompleto di sufrimentu, doló i tur kosnan. Sinta morto di e ser kerí aki ta morto di e otro. Inhustisia sosial. Nos ta den un bringamentu ku Hulanda ku no Hulanda. Bo tin gana di stòp di tende notisia mi ora bo tende bada badanan ku ta na radio konstantemente. E ta hasi bo gewoon loko. Un ta bèrdat? Pasobra e solushon pa mundu no ta den man di dòkternan, e ta den man di polítikonan. Nan yu, ni maske kuantu briante nan ta, nan mes ta muri. Hopi bia nan mes ta muri bai. Pa bo sa, pa Señor laga bo komprondé ku nan por ta bright, nan por ta inteligente, pero nan no tin e solushon. Nan por ta dòkter ken ku nan ta, nan por ta, nan por haña tur tipo di award, pero bo ta dera nan. Kristu ta superior. Sòru pa bo kere den nos Señor Jesucristo. Sòru pa bo kere den un Dios. E ta si mi kòrda un bia, mi ta wak Ten Commandments. Anto den dje, Jul Briner ta hunga e papel di Fárao. Anto mi a gusta mashá loke e ta e ta bisa. E di esnan aki, mira aki, mi ta preferá e di, ah, ora ku e ora ku e su garoshi, e ke bai ku su garoshi bai ataká e e kandela ku Señor ta den djei, ah, Nan ta bisa esnan, Maestro, e ta un dios. No bai, e di esnan, mira aki, mi ta preferá muri den un bataya kontra un dios ku biba pa semper den bèrgwensa. Pasobra mi muri den bataya ku un dios, por lo menos esnan anda un dios a mat'é. No ta bèrdat? Ku biba pa semper den bèrgwensa. Ah? Awèl, mesun kos mi tambe ta bisa awe. Mi ta preferá kere den un Dios, den Cristo, ku kere gewoon den Darwin. Outornan gewoon, ah, Darwin, hendenan ku a skibi buki gewoon, pff, mira aki, hende gewoon mortalnan. Mi ta preferá kere den un Dios todopoderoso, Kreador, ku a proba su mes. Tin mas prestigio bisa mi ta un kreyente ku bisa, no, mi ta kere den Professor ken, alblief? Anto tin bia nos ta haña sofisticá, bisa, no, ami ta kende ku a skibi buki, mi ta haña un, anto no ta asina, nos ta haña asta ta, ta, mi ta skor ku tal spesialista, mi ta kere den dje, ku ta divorsiá, muri, haña kanser, e meun por sali afó ku su yunan ku yen problema, nan ta mat'é kruelmente, mi ta preferá kere den Kristu, Kreador di shelu i tera, laman i fonteinnan di awa. E ta mi Dios i lo e ta mi Dios pa semper. Ku kere den humano i mortalnan finito, ku a proba ku ta stòf di tera i nada. E liña di oro ku ta kore den Skritura ta ku Kristu lo bini pronto pa bin buska su kreyentenan i duna nan bida eterna. E benida di Kristu ta representá e dia di pago, e dia di premiashon, e dia ku si nos a sufri, si nos a pèrdè kos mes, si nos a pasa den tragedia, den doló, si nos a pasa den kosnan ku nos no ta komprondé, pero nos a sigui kana, e dia ei Beibel ta bisa nos ku Dios ta bini pa premia nos kreensia, pa premia nos perseveransia, pa premia loke nos a hasi. E ta bini ku e rekompensa. E benida di Hesus ta e solushon pa e mundu aki. Lo e reuní tur hende ku nos a pèrdè pa semper. Kada bes ku mi kòrda riba e benida di Kristu ta bini na mi mente e wela di mi ta bini na mi mente, mi tata ta bini na mi wela, mi mama ta bini, tur hendenan ku mi ta stima ei pasobra e dia grandi ei nos lo topa atrobe i nos lo brasa pa semper. E dia ei ta representá na di sinku lugar e dia ku Dios ta komprobá, pero wak mi bisa bo, e ora, e dia ku Dios ta komprobá su eksistensia, pero bo ta lat pa bo kere e ora ei. Ta e dia ku Dios ta duna outorisashon pa e angelnan pa nan bira visibel bo dilanti. Ta e dia ku bo por tende e son trompètnan sona i bisa, Ata, ta bèrdat tur e kòki tabata ta. Te dia kaminda Dios ta outorisá pa shelu habri i Kristu bin ku gran poder pa reklamá esnan di dje. Te dia ku lo bo mira gras awo, lo bo mira dikon mañeñe a pober ku ta ta bende kokada òf whatever. Danki Joe, el a kere den Dios ora bo mir'é sali for di den e graf renová, transformá, kompletamente nobo. E hende humilde ei lo biba pa eternidat. Ki glorioso e dia ei ta! E gran dia di rekompensa. E gran dia kaminda nos ta haña, nos ta haña pago pa loke nos a pasa, pa nos, pa e echo ku nos a sigui kere apesar di difikultat. Ta p'esei e apòstel Pablo ta bisa den Tesalonisense, e último versíkulo di kapítulo dieskuater, di kapítulo kuater, ta bisa, Konfo, konsolá bosnan mes riba e palabranan aki, ku e ta bin. E ta bin. E palabranan a wòrdu skibí pa nos konsolá nos mes riba dje, pa nos haña forsa riba dje. E dia kaminda Dios ta premia nos perseveransia i nos fe. E dia ku nos ta yam'é na bon papiamentu, esaki ta ekspreshon. E dia ku tur kristian su number a hunga. E dia ku no, bo sa ora ku nan bisa number un, ta pone bo number, un number ku bo a kumpra a sali den kabé, anto bo ta haña yen sè, ha? P'es nan un sa, awèl esei ke e dia, e dia ku mira aki ba gana, e dia ku bo a make it, e dia ku bo ta drenta, e dia ku bo a warda, e dia ku ta bo dia. E benida di nos Señor Jesucristo. Tin dies kos ku bo mester sa di shelu ku mi ke share ku bo awe meinta. Graba nan den bo mente. Na momento ku bo tin lucha, keda kòrda e dies kosnan di shelu aki. Mi ta bay pasa riba nan awe meinta un tiki lie, pasobra no hopi di nos ta familiarisá kuné. Pero tin bia bo sa kiko tin ku kòrda nos. Ha? Mi ta kòrda ora ku mi tabata studia, tabata tin bianan ku mi ta bisa mi kasá mi ke bin kas, mi ta kansao. Ha? Mi kasá ta kòrda mi riba e e final. Anto ora mi kòrda riba e final mi ta sigui. No bèrdat? Un di e kosnan ku nos mester sa di shelu ta esaki. Shelu lo kompensá tur nos pèrdidanan. P'esei diabel no ke pa bo yega. Ora ku nos yega shelu, lo bo kòrda i lo bo gosa, lo bo disfrutá. Lo e ta un kompensashon pa tur loke bo a sufri. Ora ku bo yega shelu, Dios lo tapa bo boka. Esnan ku a bin ta sufri, esnan ku a bin ta pidi Dios pida promesita, nan no a ñe, a, ku podisé a keda disgustá, a, ora ku bo yega shelu, Señor ta tapa bo boka formal. Lo bo keda di shòk ora ku bo mira ki shelu ta. E pluma inspirá ta bisa, Ora ku el a wak, e ta bisa esaki, mira ei un bista so di shelu, hende ta bira loko. Di ora ku el a mira un bista so di shelu, mira aki tur sufrimentu ta kai den insignifikansia. Ora bo mira ki ta warda bo, ora bo wak e meta final, sufrimentu kual ku bo pasa riba e mundu, shelu ta asina sublime, asina superior, asina top. Ku bo ta bisa, Mira kon tiki mi mester a sufri pa mi haña asina hopi. Kòrda bon, setenta aña bo a biba aki bou máksimo 75, ochenta a. Awor bo ta biba pa eternidat kaminda tin e mihó kalidat di bida. Kon bo por kompará e dos kosnan ei ku otro? Mi a yega konta bo di mi eksperensia ku mi wela. Laga mi share e personanan ku no ta ku no a tendé. A. Mi a kria ku mi wela. Anto nos tabata bai Puna, e tempu ei tabata tin, na kaminda ta SOB ei, si mi no ta erá ta inana, tabata tin un pakus ku yama La Ganga. Anto einana mi ta pasa, ora mi wela ta bai plaza, nos tin ku pasa dje einanan, anto mi ta mira den La Ganga, mi a mira un tremendo skopèt grandi pa Sinterklaas. Ku lusnan ku ta sende. Ora bo primi esnan ke ta hasi djui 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 spit lus mira aki lus to ti ta trr ti ta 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 ta. Mi ta da chikitu mi a gusta masha pisa mi loko mi ta ku skopet ei. Mi a yama mai mi di mai bin wak mi a wak e puntra kuantu e preis ta ah bo despe mai bo ta kumpre no mai no kumpre. Nos a bai kas. Ora nos a bai kas, ku nos ta kana pa yega kas asina aki, mi ta kana te patras. Sin smak asina aki yega kas, rabia, ah. Anto mi ta zundra tambe, mi ta zundra un par di ko, mi ta laga sa un par di ko, ah. Miho mi mama keda na bida, e si lo a cumpri con aki pa mi, eh, si, si, eh, pero ya, di manera e haci, entey mas, Iko, kiko, mi ta bisa, eh, mai ta laga mi ketu, mai ta laga mi papia, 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 papia bai, papia bai, yen amor ta, eh, laga mi papia bai, si, un cos mi ta pidi, ma bai bon na scola, ora un cos, un scopet, no por cumpra scopet pa mi, laga sa mi con nan. Pa colmo mi dies Niki wel mi ta ripara cu mai ta sali tampoco. Mai un sali hombre. Den mi bista. No verdad? Sinterklaas a yega. Wak, Sinterklaas bo ta lanta ta bo ta lanta trimpan. Mi a bula lanta, pero mi a keda drumí tòg pasobra mi di esaki, ya, mi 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 a eskopèt dò. Anto mi ta tende mi bisiñanan ei fò nan a kuminsá ku djua, gojin, gojá. Awor bo tambe mester tin di bo pa bo por pasobra kon mustra nan ki baña e tempu e ta ta puntra ki baña di San Nicolas. Tur hende ta puntra bo ki baña di San Nicolas. Ok, dus e ora e bin tin koko maña di San Nicolas. Yo sali mes hon. Sali besi kiko? Sali bin den kushina, bebe un tiki te ku maña asina ei. Tristu, maña di kuma asina aki sima wak boi mi kama. No, mi wak bai mi kama so ya, ma mi sa ta ki mi ta ke. Ma mi kumpr'é pa mi ku e tin mi kibrá. Di bèrdat. Ma e di ku mi bai wak, ora mi bai wak, sak. Ma subi riba e kama promé, anto mi a drumi, anto mi a saka asina aki pa mi wak. Ora mi a wak mi a mira un kama masha grandi mi bai mi kama. Mi ta skonde, ah, e tempu den, ah, mi ta skonde, es kama masha grandi mi bai mi kama. Mi a hinka mi man hal'é, brodo, mira aki e skopèt grandi mi wela a kumpr'é pa mi. Ma saké for di den e ka. Ma kuminsá start mi di chua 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 mi di kita spa kandela. Ma bira super kontentu, felis, kuri bai den kushina, bras'é masha pisá mes. Koe mi skapèt awor mi ta bai afó pa nan bai wak ki mi tin, puntra mi ki maya awor, puntra mi ki maya awor pa mi mustra nan e trompe. Mi ta ta asina felis. Pero mientras mi tabata papia, mai tabata tin e kos kaba pa mi, laga ta laga mi zondra bai, laga mi papia bai. Ora bo ta den bo problema ku bo difikultatnan tambe, Dios sa kaba ki e tin pa bo. E sa ki ta warda bo. Laga bo papia bai. Mi kontesta mi orashon. En kiko mi ke bin iglesia? E nan di sèlun bin bishita mi. En kiko? Dios lag'é papia bai. Pasobra Dios sa ki e tin pa bo. Pero abo sa mes, bo ta bo ta rabia, Señor, kiko, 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 ah, Señor, se, se, anto Señor tine wardá. Anto ora ku e dia glorioso yega, Dios ta bisa bo, Mira e kos ku mi tin pa bo aki. Jaw dropping, nan ta bisa na ingles. E boka ki ta hasi dòp, habri. Bo por kere ora ku bo mira e manshonnan selestial, kamindanan di oro, porta di kristal. Ora ku bo mira e kas ku Señor tin pa bo, Ora bo mira e promesa kumplí, bo mira bo sernan kerí, Dios mustra bo mai aki nan, tata i bana, kende, bo tanchi, tur hendenan, e yunan ku bo a pèrdè, Dios trese nan pa bo, bisa bo ata nan aki. Esei ta e gran promesa. Mira aki bo ta, oh, laga mi. Bo ta baila asta moonwalk di felisidat, bisa Señor, na mi un chèns i bail'é numa, ah, di kontentu Ku bo ta pasobra Dios a kumpli ku su promesa. Mi rumannan, awe hopi bia ora ku bo ta den tragedia, kòrda riba dia final, loke Kristu tin pa bo. Kòrda riba e dia glorioso ora ku lo e bin ku gran poder i gloria. Señor lo tapa, skucha mi bon ki mi ta bisa, Señor lo tapa bo boka i loke bo ta sufri awe lo ta ni di kompará ku e kos glorioso ku Hesus ta bin kuné, ku ta un solushon struktural. Anto einan lo no tin morto mas, lo no tin pena mas, lo no tin sufrimentu mas, lo no tin doló einanan mas, pasobra Dios a hasi tur kos nobo. Shelu lo kompensá pa tur nos pèrdidanan. Di dos lugá, shelu lo ta e lugá kaminda nos lo biba e mihó kalidat di bida. Bida ta wòrdu di ta wòrdu konsiderá komo kon salud bo por bib'é. Bida ta wòrdu konsiderá si bo por tin si bo tin un famia estabel i bosnan ta gosa di dje. Bida ta wòrdu ta wòrdu evaluá en base di edukashon, kuantu saber bo tin. Bida ta wòrdu evaluá en base di finansa, poder finansiero ku bo tin. Bida ta wòrdu evaluá riba medio ambiente. Kami, si bo ta biba kaminda un tin temblor, horkan, ku un kantidat di kos, medio ambiente mester ta safe, polushon. Bida, kalidat di bida ta wòrdu ta wòrdu evaluá tambe en base di si einanan e deseo di hende ta wòrdu kumplí, si hende por biba den máksimo felisidat. Wèl, Kristu a bisa E lo e ta duna nos bida eterno, ku ta e mihó kalidat di bida. Lo bo ta salud. Pasobra Isaías 33, versíkulo 24 ta bisa, Einanan ningun hende lo bisa mi ta malu. Lo bo ta ku famia i lo bo biba pa semper. Lo bo tin saber konstante, pasobra lo bo krese den grasia konstantemente i tambe den konosementu. Lo bo deseonan tur lo kumpli i lo bo tin máksimo felisidat. E di tres aspekto ku Dios ke pa bo komprondé di e tera nobo ta ku shelu ta real. Mesun kos ku e mundu aki ta real, shelu tambe ta real. Solamente ke ta superior na loke nos konosé awe. Kaminda tur kos ta bai robes riba e mundu aki, Hesus lo koregié den e shelu. Kaminda tin tristesa, Hesus lo remplasá bo tristesa pa goso. Kaminda tin desepuntamentu, Señor lo remplas'é ku lo emoshonante. Kaminda tin violensia, Dios ta remplas'é ku amor i pas. Kaminda tur loke ta tur loke ta detestabel, Hesus ta kambi'é den loke ta deseabel. Shelu lo ta físikamente tambe superior. Eidanan lo nos lo mira kosnan ku ni orea a tende ni a subi na imaginashon di hende ta loke Dios tin prepará pa esnan ku ta ku ta stim'é. Dios mes lo traha nos kasnan i e siudat E lo bai ta e architèkt. Si mortalnan por traha kos asina bunita, kon lo ta ora ku Dios mes traha un siudat? Mi por warda pa mira ki Señor tin pa nos. Shelu i tera nobo lo ta kontraste di tur loke nos konosé. E mundu akí ta un mundu kaminda Satanas tin viktoria. Ora ku Hesus bini, Satanas lo wòrdu destruí i derotá pa semper. Den e mundu aki, piká a drenta. Den e mundu nobo, piká lo wòrdu eliminá pa semper. Den e mundu aki, awa ta yena nos wowo debí na piká i doló. Den e mundu binidero, awa lo yena nos wowo, pero di emoshon, i Hesus lo seka tur nos lágrimanan. E Eden riba e mundu aki a wòrdu kitá, e Eden. Riba e mundu nobo Dios lo bolbe pone atrobe. Morto a drenta den e mundu aki, den e mundu ku ta bini morto lo sali i lo no tin morto mas. P'esei ta bale la pena sigui Hesus. Den shelu lo tin relashonnan eterno na di seis lugá. Nos lo ta ku otro pa semper, forever and ever. Dios mes lo ta nos host. E lo guia nos den e kayanan grandi, den e palasionan. E lo duna nos a oudiensia, pero lo e duna nos tambe bibienda den e manshonnan selestial. E dia ei Dios lo klara tur nos dudanan. Beibel ta bisa el den e buki di Revelashon, e mil añanan, si bo ta sinta ku kualke kos, bo sa kuantu kos tin bia bo no ta komprondé? Hm? Kuantu kos tin bia nos no ta komprondé. Den e mil añanan Señor lo splika nos, ah, dikon m'a laga kende fayesé? Dikon b'a pèrdè trabou tal dia? Ah, dikon b'a kita e propiedat aki? Dikon mi tabata ke pa bo? Ah, dikon m'a kita kende fo'i riba bo kaminda? Señor, Beibel ta bisa, i e bukinan lo wòrdu habrí, i Señor e ora ei lo duna nos tur e splikashon. P'esei, Skibi bo nòmber pa e estudionan bíbliko. Anto e ora ei bo por studia tur e bèrdat. Lo bo mira nan ku bo propio wowo den Beibel, kaminda Señor lo kontestá nos preguntanan. Lo bo keda straño ora ku e bukinan a wòrdu abrí. Tur duda lo wòrdu klará. Anto e ora ei lo bo brasa, lo bo pidi Dios despensa pa e bianan ku bo a sangriná, ku bo a hasi tur kos, pasobra awor bo ta mira ku tur kos tabata tin un propósito, ku ta Dios riba tur kos. P'esei nos nunka mester a kuestioná su sabiduria, su poder i su grandesa. Nos lo risibí e shete promesanan di Revelashon. I na di dies lugá, Shelu lo ta e hoogtepunt, nos ta yam'é e punto máksimo di goso, di kontentura. Lo mi ke kontrastá shelu un tiki. Wak, tin hopi kosnan di shelu ku bo mester sa, pasobra tin biaha hende ta para ketu. Lo mi ke kontrastá shelu ku tera pa bo mira e diferensha asina grandi. E ta si mi kòrda pasobra mi mester hasi esaki pa mi yunan. Tin bia Hollywood ta pinta shelu komo un lugá no atraktivo. Anto tin ora mi ta gusta pasobra mi muchanan ta masha sinsero. I no solamente nan, hopi hende mas. Eigenlijk. Mi ta, ah, mi ta sinti masha pa mi bai un kaminda, kaminda nubia blanku ta yega te na mi rudia, mi ta kana den nubia henter dia, anto nan ta toka arpa den mi kabes, pring, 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 pring. No bèrdat? Si shelu. Awor ta esei ta imaginashon di un par di hende. Den añanan, si, bo bisa sesenta, sinkuenta, bin ariba, hende a pensa ku shelu ta un lugá boring. Mi ke pa bo dis rasoná asina. Wak, si Dios a traha un mundu i a deklar'é maldishoná, e mundu aki ta un mundu maldishoná. Ora ku Adam a peka, Dios a maldishoná e mundu. Ke men loke nos ta mira riba e mundu aki, ku nos ta haña, mira aki, serunan espektakular, ta lugá maldishoná. Ta p'esei nos ta haña covid, ta haña enfermedat, ta un lugá, e lugá aki mira aki, e angelnan ta kon grita ari ora ku nan mira ku no ke keda ribou. A No ta e lugá kaminda Dios a krea. E shelu nobo i e tera ta mil bia miyon ku akibounan. Mil bia mas emoshonante ku akibou. I lo mi ke dis dis pasa lihe lihe den e tera i e shelu nobo. Por ehèmpel, nos no ta bai ta mortalnan mas, ke men un tin kuenti muri, un tin kuenti sufri, un tin kuenti haña enfermedat mas. Beibel ta bisa ku den e kurpa, ku den e shelu nobo nos ta bai tin un kurpa inmortal. Nos lo bai ta spiritu, pero e nana mes nos por kome tambe. Ta bisa e Beibel den Hebreonan unu versíkulo dieskuater, Juan kuater versíkulo bintikuater, Lukas bintikuater versíkulo trintinuebe, Beibel ta papia di e e kurpa nobo ku nos ta bai tin ta bai ta kurpa spiritual, un kurpa kompletamente otro, no orgániko ku bo por raspa, ku bo por saka nos wowo ata sanger na dal bo den wowo bo no mira mas. No, e kurpa no ta un kurpa ku bo por hasi daño, pasobra e ta di e ta un kurpa superior. Bo por hasi e angelnan un daño pasobra nan ta bira invisibel riba bo. A Esei ta loke Señor a primintí nos. Ta p'esei Hesus, ora ku el a bini, Hesus por a drenta di e porta sin abié, i ora ku e ta meimei di su disipelnan desaparesé. Pero einan mes bo el a bin atrobe kome piská ku nan. Anto bo por bin kla ki tipo di kurpa ei ta. E kurpa ei ta un kurpa superior ku no ta muri. Esei Dios tin pa bo, ta warda bo. Nos tin forsa i poder limitá. Un par di kilo so nos por lanta. Pero Bijbel ta papia di angelnan, e sernan celestial. Dos Reinan capítulo 19 versículo 35 i Dos Crónicanan capítulo 32 versículo 21. Bijbel ta bisa nos cu un angel so Dios ta manda fo'i cielo cu ta mata 185 mil soldat. Pa nos mira e gran diferencia den poder i habilidad di un solo angel. Ora cu Cristo resucita, e pluma inspirá ta bisa, Dios ta manda e angel, e gerubin, a, di mas grandi kubridor ku ta okupá n'e momentunan aki e puesto di Lucifer. Pasobra Lucifer no tabata ke pa Cristo resusitá. E ta ta ke p'e keda den e graf. Su angelnan tabata ta einanan. Anto e ora ei Dios mester a asina ke wak. Anto e angel ku ta okupá su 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 posishon awor, ku ta e angel di mas potente e ora ei ta bin pa e resurekshon di Hesus siguí pa dos otro angel. E Beibel ta bisa, mira ke e angel ta bini for di Sion, krusa atmósfera, yega na tera. Ora ku e yega na tera, Beibel ta bisa nos ku a e pisa riba, pone un pia riba tera i a bin un gran temblor riba fas di tera. A I Hesus e ora ei ta resusitá i e ta bai bèk. Dikon Hesus a dikon Dios a mand'el? Pasobra e e ta e úniko di e kategoria grandi ku por hasi diabel back off. El a keda den e presensia di Señor. E ta e angel ku e posishon di mas haltu. Anto e ta bini pa segurá ku Kristu ta resusitá. Ta dis pa bo por mira di e tipo di sernan ku nos ta papia, ku nos ta papia di dje ku lo bai tin den shelu, a i ku kiko ta e kosnan ku Señor tin prepará pa nos. Nan tin poder di transformá. A Hesus a krea angelnan ku por kambia. E angel a kambia, Lucifer a kambia den kolebra, papia i despues bira bek. Poder di transformashon e kurpa no. Nan por transportá nan mes mas rápido ku ku avion, apesar ku nan ta ta leu. Ora Daniel ta hasi orashon den kapítulo nuebe versíkulo 20, nan tin un sistema di transportashon muchu mas avansá ku nos. Einan nan asina ei nos shelu ta bai ta. Nan tin un kurpa ku por kambia bira visibel i invisibel. Ta p'esei e mannan di Señor por aparesé for di un dimenshon no visibel i skibi mes. Mene Mene Tekel Uparsin i bai bèk. Laga e laga laga e laga laga e palabranan keda skibí riba muraya pegá na kandela. Reinan ta tembla i bisa di unda e man ei a bin. E man a bin di e dimenshon mas ayá. Nan por bira visibel, bira invisibel. Esei ta abilidat. Mira aki, shelu ta totalmente diferente, mas avansá di loke nos por imaginá nos mes. E kurpa no ta wòrdu afektá pa arma. P'esei apòstel Pablo ta bisa den kapítulo seis, versíkulo diesdos di Gálatasnan, Nos teknologia no por ku nan. Nos guera no ta kontra karni i sanger. Nos lucha no ta kontra karni ni sanger, sino kontra huesternan spiritual di avansá, podernan di skuridat. Nos teknologia, bo no por tira diabel. Bo no ta ni mira diabel pa bo por tir'é. Pasobra nan ta mas avansá, nan tin otro tipo di kurpa. Señor a primintí nos ku den e tera nobo I e shelu nobo nos lo mira kosnan ku nos ni a soña kuné akidanan. Hesus, manera mi a bisa, por a pasa den muraya, e por materialisá i no materialisá bèk, bira invisibel, pasa. Mi ta gusta, pasobra aki mi ta gusta ora ku ora ku Hesus ta manda e e angel bin liberá e apòstel Pedro den prizòn pasobra e rumannan ta resa. Anto Skritura ta bisa ku ora ku e angel a yega, algu masha masha great mes. E angel ta yega i ora ku e kuminsá papia ku Pedro so, e kadenanan, e Beibel ta bisa, i e kadenanan a kai for di Pedro su man i su pia. Ke meni e angel no mester ta tin un, ah no, unda tin un koki pa mi krik, krik, krik. No, no. E angel a dis papia, yega den, ora ku el a yega den presensia, ku nan a mira su presensia so, e guardianan ku ta pará pafó a desmayá debí na su lus i su poder. Mi mester e papia drenta den un forsegeo personal i i tira pia. No, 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 pff. Ku ta pa nos ku ta ku tin kurpa orgániko aki bou nan. El a yega so, Hechosnan ta bisa, i ora ku el a yega, e lus so ta pone e soldatnan kai i e ta drenta. Yega sega Pedro, papia, i e kadenanan ta kai fo'i Pedro, nos ta chicken feet, e konan ku nos ta ta koy hunga p'e. Despues Beibel ta bisa, Pedro ta bisa, i segun nos tabata kana bai pafó, Pedro ta bisa, e porta a habri outomátikamente. E tin poder pa habié sin ku man, sin sin ku usa man. Esaki ta loke ta warda yunan di Dios den e manshonnan selestial. Nos ta bai mira ki ta poder. Medisina no por a solushoná e problema di morto riba fas di tera. Polítikonan no por a saka nos for di sufrimentu, ni tampoko di krímen i ningun problema. Pero Beibel ta bisa nos den Revelashon kapítulo bintikuater versíkulo kuater, Einanan lo no tin maldat, lo no tin enfermedat, no tin krímen di ningun tipo, tur e kosnan aki a pasa pa semper. Solo i demas fuentenan di energia, Señor lo kambia nan. Dios lo kambia infrastruktura kompletu di di mundu. Beibel ta bisa einanan lo no tin laman mas. Laman tabata ta representá algu komo menasante den e tempu ei. Dios a transformá i ta pone riunan di kristal i otro fonteinnan pa nos. E sistema di kalender ku nos ku nos a konosé awe, Dios ta kambi'é pasobra e tin poder pa kambia. Beibel ta bisa e seisonnan, Daniel kapítulo dos versíkulo 21. Nos a nos lo no kore ningun peliger mas di muri pasobra einanan ningun hende lo fayesé. Nos lo tin inteligensia mas di loke nos ta imaginá nos mes. Tur kos ta deteriorá riba e mundu aki, pero ayanan tur kos ta bai dilanti i ta desaroyá. Lo ta un kontraste kompleto mira ku kada dia un kos ta bira mihó. Akinan ta mihó so kos por bira. Bo no ta ni komprondé den e den e konseptualisashon di piká, bo no ta ni komprondé kon un kos por bira mas mihó tur dia, anto sigui bira mas mihó. Esei ta bai ta e desaroyo den e mansionnan selestial. E desbalanse ekológiko ku tin awe, bestianan ta kore trae otro, leon tin ku mata bestia p'e kome, p'e mata, p'e p'e biba, a pèrsiguí otro, paranan, asta paranan tin ku ta pèrsiguí otro pa nan biba, piskanan tambe ku ta biba di oro, biba biba di otro. E desbalanse ekológiko no ta eksistí mas. Isaías 65 versíkulo 25 ta pone, E animalnan lo biba den armonia, no tin mantamentu einanan, e lobo i e karné lo kria huntu, e leon lo kome yerba mesun kos ku e baka. Lo bin kompletu balanse ekológiko pa promé bia mi por wak wak un leon i pasa man riba dje sin e hasi draai kue mi. Nos lo tin kuminda selestial. Esaki bo por bai wak ora ku bo bai kas. Awe nos ta kome un kuminda, no ta bèrdat? Mañan mes nos tin ku kome atrobe. Ora ku Elias tabata tin ku kana i yega na Horèb, Beibel ta bisa nos ku Elias mester a viaha doshen mia, treshen i bintidos kilometer na pia. Kon e ta hasi mei? Ke mester a kana kuarenta dia. Dios a manda un angel ku a traha un kuminda speshal pa Elias. Beibel ta bisa ta un kos manera un un kon manera un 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 torta el a traha. Anto el a duna Elias e di kome. Elias a wòrdu Elias a haña komo manera un booster. I Elias por a kana kuarenta dia i anochi nònstòp sin kansa. Esei ta loke Beibel ta primintí nos di kumindanan selestial. Mi por warda pa mi mira lo emoshonante Ku e tera i e shelu nobo lo bai ta. Laga mi bisabel pa mi terminá. Dikon Señor no ta laga nos wak e? Wak. Laga mi puntra be den e aspekto sentimental. Ku ken lo bo ke kasa i biba pa semper? Un hende ku no ta stima bo di bèrdat ku ke bo pa bo kosnan, bo sèn i e kosnan ku bo tin? Òf un hende ku di bèrdat ta stima bo? Ami wak hende ku ta bisa, Un hende ku ke mi pa mi sèn. Un hende ku di bèrdat ta stima mi. Ami wak e banda di tur hende. Un hende ku di bèrdat ta stima mi. Ok. Dikon? Pasobra bo ke biba dushi. Bo ke biba ku un hende, un ta bèrdat, ku bo sa sigur ku e ta stima bo. Ta p'esei tin un par di e miyonarionan ta bai un kaminda biba gewoon komo hende pober. Nan wak si nan ta haña un hende, enton ora ku e hende gusta nan komo pober nan tin sigur ku ora ku e sa tambe ku mi tin un kantidat nos por biba felis pa semper. Pasobra gusta mi pa mi kos. Wak, Dios no ke pa nos yega shelu simplemente pa kosnan. Dios ke tambe pa ora ku nos yega shelu nos tin un karakter ku nos por biba na shelu. Ta p'esei Dios ke transformá nos awor ku nos ta riba tera, pa ora ku nos yega einan nos no bin ku mal spiritu, mal karakter bin daña shelu. Pasobra ke Remi, si bo tin mal karakter anke e kaya no ta tin ora bo ta pleita riba nan, bringa riba nan. P'esei esnan ku ta drenta shelu ta hendenan ku karakter transformá. Nan no a mira tur kos, pero pa medio di fe nan a kere den Dios. I nan ta mek e ora ei riba e tera i e shelu nobo ei sin a mira asina tantu kos. Spiritu di profesia ta bisa si nos por a mira, mira aki tur e kosnan ku shelu tin, hende lo, bo sa, nos lo komete hasta suisidio pa nos por drenta enanan. Pura! Pero nos lo keda drenta ora ku karakter no transformá, ku kurpa i ku e mentalidat ku nos tin, i enanan lo bai tin sufrimentu i doló tòg, pasobra e karakter no a kambia. Dios ke kambia bo pa ora bo drenta einanan un tin kaida, un tin problema, un tin doló, un tin sufrimentu, un tin absolutamente nada. Awe be hinta, mi ke invitá bo pa no importá kiko bo ta konfrontá den bida, keda di focus riba shelu, keda den iglesia. Por pasa kosnan riba ora ku nos ta riba e kaminda, kaminda nos no ta komprondé. Pero ora bo bisa di wak mi no ta komprondé bon dikon Dios a a a laga e kòki pasa, pero ki mi ta hasi? Mi ta konfia den su sabiduria. Dios ta bisa mi por konfi'é ku bida. Wak e? Ha? Mi por konfi'é ku bida. Pasobra den tur sirkunstansia lo e konfia mi i lo e obedesé mi, apesar ku e kos ta menasante ku e no ta komprondé. Mi por konfi'é ku bida eterna. Nos kada un lo wòrdu di tèst den diferente forma. I ora ku Dios mira ku nos ta kla, ken tin mester mira nada mas? E ora ei Señor hopi bia ta laga nos sosegá den dje. Bai warda e dia glorioso ku e trompèt ta zona i nos mir'é bini den e nubianan di shelu ku gran poder i gloria. Anto ora ku e bini ei, e ora ei, nos ta haña e sorpresa di nos bida. E ora ei Señor ta bisa, Ah, bai yora. Ah, mi ta imaginá mi ora ku nos haña Kristu, ah, riba e kayanan di oro. Ah, Señor ta bisa bo, mira aki. Tapa bo wowo asina aki, ah? Hesus ta tapa bo wowo pa bo no mira di sa bo dis kana un tiki, un tiki, un tiki asina aki, ah? Ba perde bo wela, ba werde bo tanchi, mi sa ki ba perde, ah? Ba perde bo kasá podisé, ba perde un yu, ba yora intensamente pero ba konfia tòg. Ba konfia den su sabiduria i su konosementu. Ah, ba keda kere den dje, apesar di sirkunstanshanan. Ah, i Dios ta bisa, Ate sorpresa pa bo aki awo. I e ta kita su man, e ta bisa, Ate bo dilanti ei. Lo bo mir'é, ah, Spiritu di profesia ta bisa, sin rasgonan di piká. Si e tabata tin ploi, e n'tin ploi mas. Si e ta ta falta un pia, e tin pia kompletamente nobo. Si e ta ta sufri di tur kos, e ta kompletamente transformá. E tin eterno hubentut. I Dios ta bisa, Bo bai i biba e mihó kalidat di bida forever, pa semper i semper. Mi rumannan kristian, no importá ki pasa, no importá ki desaroyo bin riba e fas di tera aki, no teme, no deskurashá, no kibra, sigui kana, keda fiho di focus riba e premio pa ora ku Kristu bini den e nubianan di shelu ku gran poder i gloria. Abo por disfrutá pa semper den e Reino i e mansionnan selestial. Ku Dios den su grasia por bendishoná bo. Ku Dios den su amor por ta ku kada un di nos. Awe meinta m'a pidi Lincha pa kanta e kantika atrobe pa nos. E ta bai kant'é. Hm, no ta bèrdat? I miéntras ku e ta bai kant'é, mi ta pidi nos no bini dilanti, pero si awe bo ke renová bo pakto ku Kristu, skucha mi bon, bo ta dis lanta para kaminda bo ta na e momentunan aki. No bini dilanti, nos no ke aglomerashon dilanti, nos no ke kibra e reglanan, pero kaminda bo ta bo ta dis lanta para komo un señal di bisa Dios, Den e reino ku ta bini, mi no ke faya bo. Please, laga mi drenta. I si tin hende meimei di nos ku ainda no a aseptá Kristu komo nan Salbador personal, por fabor, no bini dilanti den e okashon aki, kaminda bo ta ei tambe, bo tambe lanta para bisando Kristu ku, Wèl, bo sa, Señor, Mi ke drenta shelu. I na final di e servishi bo ta aserká mi, nos ta papia pa bo tambe por al enlistá bo mes pa un dia aseptá Kristu komo bo Salbador personal. Lincha ta bai kanta e kantika aki i na final nos ta bai terminá ku un palabra di orashon. Promé ku nos kaba mi ke dis bisa tur e miembronan di Iglesia di Muizenberg, e próksimo dos simannan nos lo no tin servisio Na Iglesia di Muizenberg. Iglesia di Muizenberg lo ta será. Nos ta duna rumannan despues mas informashon. E próksimo dos simannan ku ta bini nos lo no tin sirbishi na Iglesia di Muizenberg. Laga nos tende Dios su bos miéntras ku Lintje ta interpretá e kantika ei pa nos. I tur hende ku ke bisa, Señor, mi ke ta den. Mi ke ta den. Mi ke mira bo lanta para pa Señor awe meinta. I esnan tambe ku ke bisa, Wèl, mi ke entregá mi bida kompleto na Señor. Tambe, esnan ku ta siguiendo nos na kas, bo tambe por lanta para na kas. Esnan ku ta siguiendo nos na kas, nan por tuma nos e number ku nan ta pone riba Face i bo por skibi bo nòmber, bo por join e grupo ku ta bai studia, ku nos ta bai studia Beibel huntu. Ku Dios den su grasia por kompañá nos tambe. Orashon obviamente. Un gran dia ta bin ku lo no tin mas dolor, lo tin mas llanto einan, tristesa lo hui bai. Lo tin pas pa siglonan den e tera no baya. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta! Ki gran dia lo e ta, ora Cristo mi mira, cara a cara mi tope. Esun ken tur mi ta debe. Le tuma mi na mi man, mustra mi esnan ku mas stima. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta. No tin mas preocupacion, no mas morto ni dolor, no mas pena, mas tristeza, ni mas llanto y division. Hey, pa semper nos lo ta cu Jesús, nos gran ruman. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta. Ki gran dia lo e ta, ora Cristo mi mira, cara a cara mi tope, esun ken tur mi ta debe. Le tuma mi na mi man, mustra mi esnan ku mas stima. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta! Ki gran dia lo e ta, ora Cristo mi mira, cara a cara mi tope, esun ken tur mi ta debe. Le tuma mi na mi man, mustra mi esnan ku mas stima. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta. Lo e ta. Gloria na Señor, no verdad? Señor ta bon. Di e manera aki nos ta yega na final di nos siman di refrescamento, un siman special den cua nos a plania pa duna un gran, pa duna un forsa, un animo na nos rumannan cu a keda asina tanto dia sin haña algo concentra, pa asina cu nos por haña forsa pa sigui. No berdad? Awor dja Mañan nos ta bolbe kontinuá ku un di dos siman. Keda pendiente. Mañan nos no ta bai tin servisio, nos ta yega nos ta yega na klousura di e siman di e forma aki. I pla i keda pendiente ku nos miéntras ku nos ta plania nos siguiente aktividatnan, manera mi a bisa esaki ta un preparashon pa aktividatnan ku ta bini. Nos ta spera di mira bo den tur nos siguiente actividadnan. Sigui nos riba nos Facebook pagina, like anto di manera cu ora cu videonan subi bo por haya sa tambe, bo por wordo notifica cu bo tambe por volg nan e ora ey. Nos ta contento cu bo tabata cu nos durante e siman aki. Nos ta feliz tambe pa tur e rumannan cu ta siguiendo nos na na nan casnan. Nos ta contento cu hende cu ta siguiendo nos tambe di otro partinan di mundo. Nos ta spera ku nan por haña fortalesa spiritual i nos ta spera ku bosnan lo sigui sintonisá e Facebook página aki pa mas informashon i tambe pa mas tema. Nos rekòrda tur ruman atrobe, tur ku ta di Muizenberg, e komende e próksimo dos simannan nos lo no tin sirbishi na Muizenberg. I laga nos ba nos kabes si nos ta resa. Nos eterno Dios, danki Señor ku nos tabata den bo kas. Danki pa bo amor, danki pa bo grasia. Danki Señor pa tur e bendishonnan ku nos a risibí, danki pa bo palabra. Danki Señor ku bo a duna nos salud ku nos por a yega kinanan durante e siman di refreskamentu aki i danki tambe pa e echo ku bo a renová nos forsa, kambia nos perspektiva i laga nos mira vários kos di otro manera. Eterno Señor, ku miéntras nos ta kana riba e kaminda ku ta hiba na salbashon, ku bo por fortalesé nos rudianan kada momentu. Nos ke konfirmá nos kreensia den abo komo e Mesías, komo e Dios riba tur kos. I nos ta keda di mek riba e gran dia ku lo bo bini pa renová tur kos i duna nos e rekompensa asina sperá. Eterno Dios, si tin kualke rumannan meimei di nos ku ta konfrontá desafio, problema òf kualke sirkunstansia fafelu, pa abo renová nan forsa na manera bo a primintí ku lo bo hasi el den bo Palabra Santu. Nos ke pa bo bendishoná kada hóben, kada mucha, prinsipalmente ku no por asistí na nos servishinan pasobra no tin espasio pa tur hende. O Eterno Dios, e chikitunan tambe bendishoná nan. E grandinan di nos ku pa un òf otro motibu no por yega, no por subi e trapi, otronan ku ta den e rísiko grupo. Eterno Dios, kaminda nan ta ei, ku bo man, bo bista, bo grasia, Señor, por ta ku nan i ku bo por kòrda riba nan den e dianan aki tambe di nan bida. Nos amigunan bishitante ku ainda no a seya nan pakto ku bo i e sigurá bida eterna, duna nan forsa, kita tur opstákulo, Señor, for di nan kaminda, pa nan por hala bin aden, entregá nan bida kompletamente na bo, pa nan nòmber wòrdu skibí den e buki di bida di e Lamchi, pa ora ku e trompètnan zona ku bo yama e nòmbernan, nan tambe por ta den e grupo ku ta bai ta manera santu kanti laman ku lo drenta i ku lo disfrutá di shelu pa semper. O Eterno Dios, awor ku nos ta bai nos distinto kas, nos distinto hogarnan, hiba nos kas ku bo i trese nos Sabat awor pa e próksimo sirbishinan. Bendishoná nos di manera speshal, ku bo grasia por kompañá nos. Nos ta pidi esaki den e nòmber speshal, e nòmber úniko, e nòmber ku tur rudia lo dobla p'e, ku ta e nòmber di nos Señor Jesucristo. Amen. Amen. Worship.